Nahulog si Klang Klang. Ano nangyari? Sayang, Klang Klang ang malamar. Nag-lockdown, nag-trail. Ayan. Oh, nag-trail si Klang Klang. Tayo. Oy! Hulog, Jello. Ikaduhang nahulog. Ayan. Ikaduhang naging nahulog. Si Klang Klang. Okay, intermediate class per seat. So intermediate. So nada Klang Klang Barabar, Jello Leonardo, Ron Balidor, Dodong Bandigan, Akbar Sali, Philip Evelio, Carla Rivera, and Rayo Ipanag. So muna managan sa atong intermediate class per seat here in Noro Opi, Maguindanao. Wow, siya! Tora! Oh! Tanawa! Tagalan! Diyan mo lang ayos! Oh, shit! Kuha kayo! Alam mo eh! Basa na daan! Diyan mo lang ayos! Akbar Sali! Ayan! Klang Klang! Carla! Jello! Wow! Tuwara ng lupan niya. Tuwara. Okay, nabilin Tudong. Nabilin si Rayo. Ayan. John Polarangis on the lead. Klang Klang Barabar on second. Balidor, Jello, Akbar Sali. Ayan. Oh, grabe kalapok. Ayan, John Polarangis Yapon. Kiatalit, double. Ron Balidor down second. Klang Klang, Jello, Carla Rivera, Roger Ates. Ayan, Akbar Sali, Barino, and Rayo Evelio. Oh, anong nangyari, Dodong Bandigan? What happened to your bike? Ayan. Wow, tuwara. Roger Ates versus Carla Rivera. Ron Balidor, Klang Klang Barabar, Jello Leonardo, ikalima Carla, Barino, Bibilio, Akbar Sali, and Rayo. Ayun, no? Ayan. 8 laps. Sabi na muulan. Ikong kainin. Ayan. Arangis Yapon on the lead. Ayan. Ron Balidor, Klang Klang. Oh. Dan Polarangis. Oh. Ayun, anong nangyari? Roger Ates. Ayan. Ayan, malayo na.
na, John Polarangis. Oy, nawala, Ron Balidor. Klang na on second. Jelo on third. Oy, Jelo Leonardo. Tumpa, sayang. So, klang na on second. Wow, triple. Grabe, bay. Klang abar-abar, the warrior. Grabe, triple, Jelo. Ayan, Marino. Wow! Up! Carla Rivera and Ivan Marino. Ayan, Rayo Ipanag. Akbar Sali. Ayan. Oy, tumba, Ron Balidor. Si Balidor. Malayo na, John Polarangis. Ayan. Klang. Abar-abar. Jelo Leonardo on third. Bibilio on fourth. Carla Rivera, Barino and Rayo Ipanag. Si Barino. Triple. Grabe bay, klang abar-abar bay. Siya lagi nag-triple ya. Ay, Jelo triple. Tuwaran ang lupan na. Oy, nahulog si klang. Anong nangyari? Sayang, klang abar-abar. Nag-lockdown, nag-trail. Ayan. Nag-trail si klang. Sayang, si Ika nang tato. Ayan, Ron Balidor. So, si Ika na, Jelo Leonardo. Third, it's Bibilio. Fourth, Marino. Fifth, Carla Ikaonom, Rayo. Ayan. Oh, anong nangyari? Carla Rivera. Ayan. Hulog. Ayan. Ayun na. John Polarangis. Bibilio. Jelo triple. Wara. Ayan, Bibilio, Baby Monkey, double. Oops. Outside Rayo, inside. Wow. Kalima na Rayo. Barino on port. Go! Oops. Outside. Oy! Hulog! Jelo, ikaduhang nahulog. Ayan. Ikaduhang naging nahulog. Si Aula, si Klang. Ayan. Ayan, Marino na third. Ikaw pa, Rayo. Nangahulog dun sila. Ayan. Kanina nahulog na si Klang.
Karon si Chula na pod. Ayan, white flag na. Wala pa. Oy, last 2 laps. Last 2 laps, oy! Oy, nakuha. Oops. Oy, third na si Rayo. Nakuha si Ivan Barino. Ayan. Rayo na on third. Okay. Ayan. John Paul Arangis, malayo na. Pildi ang maluya ni. Pildi ang maluya. Oh, kanina si Rayo kinalasa na, nasa ikapulo. Karon ikatulo na. Pildi ang maluya. Oh. Arangis, layo na kayo. White flag na daw, white flag na oh. Itaas ng white flag oh. Oh. Itaas ng white flag. Bibilyo, baby monkey. Rayo na on third. Ayan. White flag. Ivan Barino. White flag, ikaw pat. Oops. Chilo versus Klang Klang. Ang duha ka buhok na hulog sa finish line. Nagsunod na sila. Ayan, Chilo versus Klang Klang. Tuwara. Oops. Tuwara. So waiting for checkered flag. Arangis. Ikadua, Bibilyo. Ayan o. Ayan. Grabe nga racetrack, patasay hangin. Pildi ang mo, dili mo jogging alas 12 sa gabi. Up, Arangis, checkered, first on the first seat. Second, Baby Monkey. Philip Bibilyo. Ayan, Rayo on third. Barino on fourth. Checkered flag, checkered flag. Ayan. Wow, triple. Ivan Barino. Zero. Ikaw pat. Ay, kalima. Klang Klang. Ikaw nom ka, ikaw nom. Ron Balidor and Akbar Sali. Ayan, Roger Atis. So, thank you for watching guys. Carla Rivera.